Mui goda Nanyesoror dayok dayika jati borno nirbesese Nanyesor jate suge de pari para. Mui benne ekbar, dibicche ekbar, belle ekbar, ar redot ekbar mui sang. Hi or hi nw or. Hono judi mui sedekke iye degonge oi, mui committee unore phone gurinei guri janang mui. Mor dara judi hono judi siyan somossyan somadan oi, mui committee une Jolobuddo asroy lobatte hitte hong. Te mui idu thanar harone ecche tumi dole agode. Nanyesorot Biharot jai no jai, se prokrito buddhi noi. Prokrito buddhi noi sade. Esenotte Nanyesorot Tanapur Bono Biharot Buddhore, dhormore, songhore, iyot Buddho age, dhormo age, songho age, Bonobhante age, Sibuli Buddho, Jolo Buddho agon. Iyot judi dhatu, pobitro dhatu oi, iyot judi sroddha guri parode oi, jidu jedo sat Buddho, dhormo, songho, Bonobhantere sroddha guribi. Ar iyot judi bichchej guri no parode oi, jidu jedo sat tomar puri hani oi jebo. Jidu jedo sat. Eh? Ei senotten tumi, mui hongotte hidi, hi hona? Hoba loge aj berele no saje. Oi. Guru loge singho berele no saje. Aro ekkan hidi? Gada. Gada loge gora berele no saje. Ar dharmik manjo loge hi? Mitte dristi oggeni manuj berele no saje. Oi na no se? Oi, bhante. Te iyot hongotte noi mui Nanyesorot bhikkhu sromon dharmik geni guni ole, dayok dayika unor dayok dayika geni guni ole, Nanyesorot darai ami onek Nanyesorot ami durottun mukti oi paribong. Jara paribarik songsarot thebak, tara unnoti obak. Jara tekti dikke siyer gurinei sonnyas dhormo grohon guribak, tara jadi mukti margo lab guribak de. Esenotte Nanyesor Rottonongur Bono Biharan manje holeyo tumi buleyo, se hodani ana juri no doccho, gom no obo tomar. Mui sangotte mui do no sunile mui sittun se thang. Te hone hi hor, mui sunong do. Eh? Tumi more hoito mone guri aro Bisudanando hi pele hi no pele. Goda hoi. 10 elo to radar bujiyonge mui. Hor mone no. Goda hoi parong, hi mone gorode tumi? Ei senotte Nanyesor unnoti ole yo mui hoi parong, Nanyesor obonoti ole yo hoi parong mui. Ei senotte mui bhat guri microphone hari lonei loi, buk dinei di mui pidi saba, bugor saba dinei di mui hette dare thange. Hette darene mui dhormo desona gorong. Baji jabo de no hole, jar karone motto ho puribo de. Jen hole, jen hone no hobe, no hone thele, jen hone do birat manjor to gul pak no hebo, manjor pap no dugibo. Jen hone manjor unnoti oi, dharmik on, silwan, siyen do ho puribo, ona no? Jen golle manjor obonoti or, siyen mui bada dile ete mui hete hono marim none? Ona no? Ho puribo do. Ei senotte mui ecche idu Nanyesorot agong henei. Ontoto mui goda Nanyesoror dayok dayika jati borno nirbesese Nanyesor jate suge de pari para. Mui benne ekbar, dibicche ekbar, belle ekbar, ar redot ekbar mui sang. Hi or hi no or. Hono judi mui sedekke iye degonge oi, mui committee unore phone gurinei guri janang mui. Mor dara judi hono judi siyan somossyan somadan oi, mui committee une Jolobuddo asroy lobatte hitte hong. Te mui idu thanar harone ecche tumi dole agode. Mor iye judi oba brahmacharya hiye sigon oi, oggen oi parong mui. Mui ja bucchong Bonobhanettun, mui ja totto gorong, totto long mui. Mui agong hene sugi agong. Mui no thele biyodo puribe de tumi, hobor bona no po. Ei senotten tumi Buddhor proti, dhormor proti, songhor proti sroddha ragene, Bonobhanter proti sroddha ragene, ekota theba, ekota thenei de, ei dekke dan sil bhabona guribe de.